Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. S obzirom na to da vam se prethodni veoma dopao, odlučila sam da snimim jedan, makar jedan, u decembru. Nadam se da će vam biti zanimljiv, ja ću se svakako potruditi da tako bude. U svakom slučaju, danas je 5. decembar, subota, slobodna sam ovog vikenda, tako da ću maksimalno da uživam. Mada iskreno, kod mene se stalno dešava ono da kad sam slobodna nešto mi smeta, nešto nije u redu, pa sam tako danas nešto prilično malaksala, iskreno ne osjećam se najbolje, ali se trudim da ignorišem to i pomislila sam da mi je pametnije da uzmem da se našminkam i sredim i snimam, nego da legnem u krevet i da tonem sve dublje, da mi bude sve gore i gore. Nadam se, eto, prosto da me neće skrkati i da se neću razboleti, ne znam šta da kažem. Uglavnom, ako zvučim malo umornije, to je zato, stvarno nešto mi nije baš, nisam baš u vinklu danas. Uglavnom, današnji video će da sadrži, bog zna šta, nisam sve još smislila. Ono što znam jeste da ćemo za koji dan Miloš i ja kititi jelku, možda već sutra, možda jedan dan sledeće nedelje, nisam tačno sigurna. Neću snimati poseban video što se toga tiče, dakle to će biti deo ovog vloga, prosto zato što smo prošlih godina snimali nekoliko puta kićenje jelke i nekako nemamo novih ukrasa, nemamo nešto. Jedino ako zamislim, odnosno osmislim neki poseban koncept, onda će ići posebno, ali mislim da će to biti u ovom videu, prosto ubacit ću, mislim da će tako biti bolje. Ono što ću sada da uradim jeste da ću da vam pokažem patike koje su mi stigle pre neki dan. Videli ste ih u prošlom vlogu, pokazivala sam vam ih na sajtu, ali sam na kraju odlučila da ih poručim, stigle su bukvalno posle dan i po, pa eto da vam ih pokažem, da vam ispričam svoje iskustvo, da li mi se dopadaju, da li ih preporučujem i tako dalje, pa ćemo videti onda posle šta ćemo. Smestila sam se ovde da vam pokažem patike, dakle, koje sam poručila i koje su mi stigle prekjuče, čini mi se. Poručila sam ih iz Sport Visiona, prvi put sam od njih poručivala online, paket je stigao bukvalno za dan i po, tako da sam, što se toga tiče, zadovoljna. Platila sam karticom, tako da ništa dodatno nije trebalo da se plati, dakle, ovima iz dostave, iz kurirske službe, tako da to je to. Nisam bila sigurna kako će funkcionisati kod njih online kupovina, ali kažem, stvarno nikakvih problema nije bilo i odmah je sve stiglo. Patike sam vam objavila i na Instagramu i rekla da mi se dopadaju i nakon što sam ih poručila, odnosno stigla mi je prvo jedna poruka pre nego što sam ih poručila, gde mi je devojka napisala da je 2 puta kupovala neke njihove patike, ne ove, nego Championove, dakle neke patike, i da im je kvalitet jako loš, da ih je probala i reklamirati, da li je uspela, da li nije, sad nije ni važno, ali kao da su baš loše. I ja sam se tu malo onda zamislila, međutim meni su se one toliko dopale i pomislila sam kako do sad generalno sa obućom nisam imala problema, dosta sam zahvalna što se toga tiče, stvarno ne uništavam obuću nešto preterano, zaista mi sva obuća dosta dugo traje, tako da nadam se da će tako biti i sa ovima. Uglavnom, sad ću vam pokazati kako izgledaju, ne znam, meni su preslatke. Evo ih ovde, da ih malo bolje vidite, evo od gore kako izgledaju, dakle ta neka, nisam sigurna koliko to dobro vidite, prljavo-roze nijansa. I dakle ovde piše Champion, ovde je ta neka mrežica i ovaj deo je isto taj kao mrežasti, dakle nisu patike za kišu ili tako nešto, znači dosta su onako, da kažem, više letnje u nekom smislu, dakle nisu za hladno vrijeme, ali su bile na popustu pa su mi se baš dopale. Koliko vidim, trenutno su na sajtu Sport Visiona, a i na drugim nekim sajtovima, 4200 dinara, redovna cena je 5990, ja sam ih ulovila na tom popustu za crni petak, da li je to bio i dalje crni vikend ili tako nešto, pošto je već petak bio prošao kad sam ih poručila, pa su imali popust, čini mi se 40% na njih, koštale su nepunih 3600 dinara, 200 dinara je bila dostava, tako da sam platila nepunih 3800 dinara sve ukupno, što mislim da je super cena. E sad, ono što moram da kažem jeste da su jako lagane, da su baš udobne i da su mi baš nekako fashion, Uglavnom već imam u glavi kako ću ih nositi, svakako ne sada, ali čim prođe zima, čim dođe neko malo toplije vrijeme, svakako hoću. Dakle, jako su lagane. Sad još jedan komentar koji sam dobila nakon što sam ih poručila, dakle odgovarila mi je devojka na story kako ih je i ona gledala na sajtu i bile su joj prelepe, međutim neki đavo joj nije dao mira i morala je da ode da ih vidi uživo i kao kad ih je videla uživo nisu joj se nikako dopale, previše su joj kao bile glomazne i plastične. Sad, što se tiče toga da su glomazne, one jesu malo veće, dakle taj neki chunky model sa tim debljim iđonom, kao one ugly sneakers pomalo. Tako da ja sam očekivala da one budu glomazne, međutim to dosta zavisi i od broja. Prosto ovo je broj 37, ovo i ne može da bude ne znam koliko glomazno kad je mali broj, kad je veći broj možda ne izgledaju tako dobro, stvarno o tome ne mogu da sudim, ali meni su one apsolutno predivne. Znači ja sam se zaljubila u njih. Što se tiče sad kvaliteta, naravno ne mogu da govorim o tome dok ih ne budem nosila, ali ja to kažem, nadam se da će biti okej. Imaju baš neobičan jezik kao što možete da vidite. I jedna jedina poruka još koja mi je stigla vezana za njih, dakle za iskustva sa njihovim patikama, jeste baš jedna devojka iz Čuruga koja mi je napisala da ih je bukvalno nosila cijelu trudnoću i da su posle ne znam koliko meseci kao nove, tako da eto to mi je ulilo neko dalo mi je ohrabrenje, kako da kažem, ulilo mi je neko poverenje da će biti dobre. Tako da eto, ima i zadovoljnih ljudi, ima i nezadovoljnih ljudi. Posle kad sam ih objavila da sam ih poručila, par devojaka mi je pisalo da su ih i one poručile kad su ih videle kod mene, zato što su im se baš dopale, pa eto nadam se da ćemo i ja i te devojke biti zadovoljne. Ostavljam vam ispod ovog videa link do ovih patika, prosto da vidite ako vas nešto dodatno zanima. Eto, je li moguće da sam ja jedno 5 minuta pričala o jednim patikama? Moguće je. Sad ću ih odložiti u kutiju i staviti na neko sigurno mesto da čekaju neko toplije vreme. Što zeva? Jel zevaš? Aman. Si gladan? Odmah ovako. Šta se dešava? Si gladan? Ma nisi gladan, jeo si 15 puta danas. Ovaj pas koliko voli da jede. A ne bi se reklo po njemu. Vidite kakva sam glenđa mala. Glenđava. Ej. Ko je to? Jel ide neko? Nema nikog, jel da? A tvoj keksić? Si dobio keksić danas? A, si dobio keksić danas. Ćeš keksić? Ćeš keksić? Je li ovo Totonov keksić? Je li ovo Totonov keksić? O čoveče, je li to tvoj keksić? Kakav je on hit. Evo me nekoliko dana kasnije, našminkala sam se da vam snimim neki video i onda sam shvatila da imam neke novitete koje želim da vam pokažem, tamo da vidite kako izgledaju i na meni, pošto sam ih danas koristila po prvi put. Već sam vam ih pokazala na Instagramu, međutim znam da mi nije identična publika ovdje i tamo, pa sam htjela da vam pokažem i ovdje. Prva stvar koju danas imam na očima jeste ova paletica od Llumsa. Inače imaju dve nove paletice. Oni ovo nazivaju luksuznom paletom senki, a u stvari je unutra neka vrsta sjaja, odnosno baze za glitere i pet nijansi samih glitera. Evo kako izgleda, već je moja paleta musava, zato što sam je, kažem, danas koristila, ipak su gliteri u pitanju. Dakle, ovo ovde je u stvari taj sjaj, ta baza koja se najpre nanese, koja je onako lepljiva i onda nanesete glitere. Nijanse koje sam ja danas koristila su ove tri, dakle njih sam kombinovala. Mislim da možete otprilike da vidite kako to izgleda. Nisam baš najidealnije se našminkala, vidim ja tu par greškica, međutim prvi put sam ih sad koristila, tako da mislim da je ok. Jako su mi lepe nijanse, predivno su pigmentovane, ne osipaju se previše, dakle baza im je dobra, tako da sam ja baš zadovoljna. Cena ovih paletica je 799 dinara i ovo je varijanta Galaxy 01, dakle to je ta koju sam danas koristila, a druga je Galaxy 02 i ima neke onako toplije zlatne tonove. Evo kako ona dakle izgleda. Jako su lepe nijanse, koristila sam iz nje ovu prvu i drugu čisto malo za unutrašnji ugao oka. čisto malo da dodamo i tu glitera, zašto da ne, međutim jako mi je lepa i mislim da je super iskoristiva. Ako volite glitere, ako volite sjajne make-up lookove, ovo može biti super za vas. Ja verujem da ću koristiti jednu i drugu, svakako ću se igrati sa njima u narednom periodu pa ću vam javiti neke potpunije utiske, međutim za ovo prvo korišćenje sam baš zadovoljna, kažem ne osipaju se sa tom bazom, onako nemate ih po celom licu, nego zaista stoje tu gde ih stavite i jako su lepo pigmentovani. Drugi proizvod koji mi je stigao iz Lilija i isto je novitet, samo da promućkam, zove se Illuminating Glow Mist, pa imamo varijantu Pearl i varijantu Bronze. 120 ml imaju, za lice i telo su i danas sam također koristila ovaj proizvod na licu i koristila sam ovu Pearl varijantu, prosto zato što mom tenu bolje odgovara. Inače se naravno proizvod promućka da bi se šljokice pomešale sa samim ovim gornjim delom i naprska se. Mist je stvarno dobar, ima predivan miris i šljokice su onako fino vidljive. Nisu prenapadne, međutim očekujte da ćete imati po koju šljokicu na licu. Nisu krupne, dakle nećete sad izdaleka videti neke čestice po licu, međutim primete se, dakle s jedne strane jesu suptilne, međutim vidi se da imate, dakle da se sija. Tako da to je drugi proizvod, jako mi se ovo dopalo, oduševila sam se i svakako ću nastaviti i ovo da koristim, a ono što me posebno oduševilo jeste miris, zato što stvarno miriše kao neki parfem. Što se tiče ovog drugog, vjerovatno ću ga pokloniti nekoj od vas, znam da devojke generalno obožavaju ove proizvode, mislim ovaj tip proizvoda hoću da kažem, tako da verujem da ću neku od vas obradovati, a nema smisla da čuvam sebi jer znam da neću iskoristiti, mislim glupo mi je da otvorim pa da propada. To su noviteti iz Lilija i imam još jedan novitet, evo kako izgleda, zove se Darling i ovo je zapravo stik za čišćenje lica, samo da ga otvorim, evo dakle kako izgleda, još uvek ga nisam koristila, lepo miriše onako biljkasto. Uglavnom, kaže ovako, način upotrebe direktno naneti na vlažnu kožu, umasirati nežnim pokretima do nastanka pene i isprati u potpunosti mlakom vodom. Potpuno prirodan preparat za sve tipove kože bez konzervansa, emulgatora, sulfata, teških metala i naravno ispitan je proizvod. 50 ml ovdje ima i ovaj proizvod Jovane koju možda bolje znate kao Mamina beležnica, dakle na Instagramu. A što se tiče sastava, tu imamo gomilu nekih ulja, pa imamo ulje jezgra šljive, jezgra kajsije, semena maline, semena kupine, divlje ruže, ulje lešnika, eterično ulje ilang-ilanga i glicerin. I za ovo vam svakako javljam utiske, drago mi je što je Jovana izbacila svoj proizvod i eto svakako sam željela ovim da je podržim, ali kažem o utiscima ćemo pričati kada ovo isprobam. Eto toliko za sada, ja sam se tako nešto zadihala, ne mogu da dođem do daha, uglavnom vidimo se malo kasnije, nadam se da ćemo uskoro Miloš i ja kititi jelku, on opet sad dok jedan spava, tako da šta da vam kažem, ali bit će svakako u ovom videu. Jel idemo da šetamo? A ko ima novi džemperčić? Jel ti kupila mama novi džemper? Jel ti mama kupila novi džemper? Daj mi šapu, Toto, daj mi šapu. Toto, Toto, nemoj dirati svoj novi džemper. Nemoj da grizeš, hoćeš ići napolje. Hoćeš ići napolje, ajmo. Dođi, dođi, ajde, dođi, ćeš kod nas, ajde. Jel se vidiš? Da. Javi se. Ja sam Jelena Vidović, dobrodošli na kućni moj video. A moraš da čučneš ovako da se vidiš. Ko je to? Miloš. Miloš. Ćao. Šta radimo? Snimamo. Šta snimamo? Montevideo. Montevideo. Šta radimo u Montevideo? Kitimo Jelku. Gde je Jelka? Tu. Gde je, pokaži? Tu. Tu je Jelka. Mi smo kupovali nove ukrase ove godine, nema smisla, imamo gomilu tih plavih i srebrnih, a svakako ćemo kititi opet u te boje, pa nam nije trebalo ništa novo. I idem samo da pomerim Totona, da mi ne pojede ovde. Sanke, da mi ne pojede. Miloše, može pre početka jedna pesmica? Da. Da li želiš možda neku pesmu od Džeja da pevaš? Da. Ajde da čujem. Ljubio sam, nisam znao. Šta nisi znao? Da si tuđa žena. I? Da će ti mir većno biti, greška i uspomena. Toto, ne, nećemo jesti ukrase. Ovdje su nam ukrasi, dakle u ovoj kutiji. Tu su, kažem, plavi i srebrni, njih ćemo koristiti da okitimo. Imam još par nekih dekoracija, pa ću možda nešto na ovoj polici da uradim, nemam pojma. Ali hoću da napravim taj neki lep setup za snimanje sad tokom decembra, jel' tako? Jeste. Inače, Jelka nam je prilično stara i oronula i treba nam nova, ali nema veze, još ove godine će izdržati ova. Dakle, vidite je, stavila sam je na neku kutiju da ne bude baš previše niska, jer da stoji sama od sebe ne bi se ni videla, ali mislim da će fino da čučne tu ćošak i prošle godine je bila tu. Šta je s nosićem? Pa svrbi. Svrbite nos. Pa šta ćemo sad? Neka prođe. Neka prođe? A jesam ja tebe okitila, a? Da. Šta, okitila Gaga? Da. Ajde sad molim te, pošto ću ja da kitim, ti moraš da pevaš. I pošto ovih dana stvarno mnogo slušaš Džeja, možeš da pevaš neku pesmu od Džeja, ali lepo pevaj. Dogovoreno? Da, govoreno. Ajde, da čujem. Kako ide pesma? Zato. Dobro, dobro, ajde. Znaš li, zato. Šta se to upravo desilo? Šta se upravo desilo? Šta se desilo? Pa je. Šta sam uradila? Ha? Sam upalila lampice? Jes. Jel ti se sviđaju? Da. A, mili? Naravno. Naravno? Pa baš je slatko. Hoćemo stavljati i tu zmiju? Može. A? Može. A nadam se da neće zakloniti lampice. Ili da je ne stavljamo. Ne. Ne? Ne. I ja mislim da nećemo. Ajmo, još jedna pesma od Džeja. Koju još znaš? Šta me je to prevarilo u pogledu tvoj? S kitnicom. Pevaj, pevaj. Napravilo. Rasturio to. Pa slatko izgleda. Odlično. Šta kažeš? Možda ćemo u Beograd ići. Kada? Uskoro, Jelena. Što? Pa zato što će uskoro. I šta ćeš da radiš u Beogradu? Da vidim u hramu Svetog Save. I? Glave Svetoga Jovana. Dobro. Opa, leteća kugla. Iće da ga... Može. I Svetoga Evanđelisa Marka. Jel? Da. I? Svetoga Petka Paraskeve. Svetoga Potapitni Carica Jelena. I? I Svetoga Vasilija Ostroškoga. I Svetoga Petra Cetinskog. Kako vam se čini? Dobro. Ti mi odgovaraš na pitanje, a? Da. Da. Imamo, jao, šta nam je ovo? Zvezda. Šta je ovo? Što ići na vrh? Da. Češ ti da staviš? Ne. Ajde, molim. Gagaće. Gagaće? Da. Miloš? Gagaće. Gagaće. Ajde, 3, 4, sad. I... Evo je... Slatko! Slatko. Ha? Da. Jel jest? Jest. Jeste slatko. Ovako može, samo što ćemo ovo onda pomeriti da ne bude sve srebrno na jedno mesto. Da. Šta ti misliš o tome? Odlično. Misliš da je odlično? Sviđa ti se? Ne. Ja, Miloše, pa mi imamo i ovu zmijicu, ja sam zaboravila na to. Moramo i nju da stavimo nekako, jel da? Jeste. Jeste. Nego šta? Nego šta? Ovako, jel može ovako? Može. Da ti se ovo dopada? Pa da. Nemoj me brukati. Pusti me da brukam. Ma nemoj me brukati. Pa moram brukati. Moraš brukati. Pa mogu. Dobro, ako možeš. I šta ćemo sad? Moramo da se obrukamo. Moramo da se obrukamo. A jel znaš pesmu Gde ću sad moja ruža? Gde ću sad moja ruža? Kako to ide? Pevaj, pevaj, pevaj. Da se ne vidi. Nikle. Ne, ne, moraš baš da pevaš. Ni na istok, ni na zapad. Da se ne vidi. Na severni jug. Jo, Miloše, što me svrbi nos od prašine. Znači, nije mi dobro. Nije dobro? Nije mi dobro. A što nije dobro? Zato što ima puno prašine ovde sad zbog jelke. Pa neka prođe tvoj nos. Da prođe moj nos? Da. Kako će proći? Miloše, da li ti možda želiš da dobiješ neki paketić od Deda Mraza? Da. A? Šta da bude u paketiću? Ne. Ne znaš? Šta bi volao da dobiješ? Koja je tvoja želja? Šta želiš da dobiješ od Deda Mraza? Slatkiše. Pa dobro, Miloše, slatkiše, ali ti to slabo i jedeš. Šta želiš da bude u paketiću? Ne. Pa ajde, smisli. A šta nam je ovo? Kiwi. Šta nam je mama napravila? Predah uz voćnu salatu. Ćemo da pauziramo 5 minuta. Ne. Ajde. Da. Uzet ću i kiwi. Kiwi korpica. Kiwi korpica. Gledaj, ja sam uvala od čega. Jel da? Miloše, kako voće ovde sve ima? Mandarina. I? Jabuka. I? Banana. I? I kiwi. Tačan odgovor. Čestitam. Šta želite sad da probate? Pa, kiwi. Ajde. Možda ću, kako zove, sa bakom crkvu da idem. Jel da? I? Da se pomolim Bogu. Stvarno? I šta onda? Idem da se pričestim. Ajde, jabukicu? Ja ću jabukicu. Ajde. Da Miloš i ja pojedemo nešto zdravo nekad na ovom kanalu. Da. Ajde još. Još 3. Još 3? Aha. Naravno. Naravno. Od srebrnih i plavih ukrasa su nam ostale još ove mašnice. Vidjet ću šta ću s njima, nisam još odlučila. Uglavnom ne vidite sad jelku, hoćemo da vam je zajedno otkrijemo. 3, 4, sad! Ta-na-na-na! Je li lepa? Da. Jel ti se dopada? Da. Jesi srećan što smo konačno okitili jelku? Da. A? Da. Dobro. Šta si ti kakino? Prase. I šta još? Maza. I šta još? Mazaljka. I? Blago i drago. I? Srce. I? Ljubav. I? A pile? Pile. A? A duša? Ja sam duša. I šta još? I srce. I srce? I šta još? Ha? Da. Šta? Se stidiš? Stidim. Ajde, podigni glava. Pa? Ćeš mahnuti. Da. Ajde. Ćao. Ćao. Toto, ne, šta to radiš? Toto, mogu tebe da okitim. Hoćeš ti da budeš moja jelka? Hoćeš da budeš moja jelka? A, mili? Ko je moj dobri pas? Ko je moj dobri pas? Ostavite mašnice, Toto. Ti ukrasi nisu za jelo. Jesi gladan? Jesi mnogo gladan, hoćeš da jedeš? A, vidi repića odmah.